Kindlichi Uffassung vum Hanns Glückstein. Leit, wu so neigierig gucken im Haus, sin em kee liewe Verwandte. Un so e neigieriges, forschendes Aas war ach em Seppel sei Tante. So drum sein Pappe als gschennt un krakeelt, wann se in Sicht bloß is kumme, weil se die Haushaltung in rer Sekund unner die Lup hot genumme. Kaum war se kerzlich die Stubbedeer hin, kummt schun der Seppel, de Brave. „Tante“, so meent er mit wichtiger Mien, „loss doch dei Aache mol laafe.“ „Laafe?“, so frocht se. „A jo“, lacht der Bu, „duscht dich doch sunscht net geniere. S däten dei Aache, de Pappe hot's gsat, als in de Stub rum spaziere.“